Biraryoshe cyane, biraryoshe kugaruka iwacu. Haraheze igihe ntaje, urumva ndanezerewe cyane. Naho tuje kuganduka ku mu grand-mère wanje yapfuye, hari ibindi vyinshi dushobora gukora muri kino gihugu. Wari umaze igihe kingana gute utari mu Burundi? Imyaka nka 7 canke 8. Nararyohewe, narashimye Imana ko si ibintu vyoroshe kandi si ibintu bibona abantu bose. Urumva narishimye cyane, nshimira n'Imana. Nizere ko ari ikintu gishobora gufasha abandi abakenyezi canke abakobwa kumva ko bafise ikibanza muri société kandi bashobora gukora ivyo bashobora gushika ku vyo bashaka gushika ko vyose. Neza ko ariyo mpamvu tunabikora no kubikora kugira dushobore gutanga iyo représentation baba bakeneye, kandi mu bintu bisaba gufata amategeko n'amateka, ahanini udahagarikiye amategeko y'abagore n'abakobwa ntaco uri kurashikako, kuko ubuzima butangura ku mugore, ubuzima butangura ku mukobwa n'umugore. Ahaguruke akora ivyiwe, kugira ashobore gushitsa, gufasha Uburundi n'Abarundi n'isi yose. Nje gutembera Uburundi, nje kuraba umuryango, nta bindi. You know what's a dream, right? I'm healthy, I'm happy, I'm well, and I'm happy to be here. So Iyakirwa ryawe wagiye gute, ingene bakwakira? It's overwhelming. Yeah. Nzobabwira ivyo nzoba nabonye, kandi nzobabwira ko mwanyakiriye neza. Ego, Yesu abahe umugisha. Merci.